Mama wangobukelanga kanti izingane zesithembu ngokusesidlala awuyazi yonke lento izakwenza njalo uxaba utirela uzawulwa novuyokazi ne tontoni njengoba mama ndigobhoza ku-YouTube ndigobhoza nje ndithetha ngaba bantu kanti wena usemva ndithetha ngabo everyday abantu ba-up to date kanti wam umama akazi nix usislash nayo uyandibuza uvuyokazi notirelo balwela ntoni ndiyabo sislash hey hayi ifemeli yam xa inoba semva sana abekho badala kakhulu and kaloku andithi bafunwe nguye. Hey guys, andiqoma khe ndenze le video andisothuke so ndilapha endlini it's Friday ne ixesha kungo-7 caba kudlala i-repeat yezingane zesithembu so ndiyevuma mama uyathetha otirelo ovuyokazi ezinto zakwamseleko ndiqomba hayibo njani kaloku sene-new season qala ngoJanuary xa nditsheka kudlala izingane zesithembu and ke ngoku yilaa scene yalaa dina bakuzawuliwa ndithi hayibo mama izingane zesithembu ubungazibukeli nakanti khani nibulisa nonibulisa molweni ndenamkela kumamgobhozi TV awuthi mama hayi bo ndithi njengoba bekusilwa apha otirelo novuyokazi wena ubuphi uthi yo hayi I don't know ndithi mama ndigobhoza ku-YouTube ndithetha ngabo koko kwabantu kanti wona awazi into and ke ngoku mama umdala mos guys so sometimes ndimfowunele ndithi mama tune into 161 ngo-8 kudlala uthando nesithembu or yabo kudlala the Bala Family then abukele so I don't know what happened kwizingane zesithembu but khangazibukele sana undixela noba hayibo uvuyokazi zangatshate nanompumelelo ndithi hayi mama wayetshate nomnye umfana tontoni seyaphela naloo nto leyo ndithetha uba mna sana ifamily yam is so behind as you guys can hear my sister ngokendibiza bahe kutheni ngathi lama girlfriend madala nakunalo mfana which is uvuyokazi notirelo ndithi hayi wethu bekho badala kakhulu and ke ngoku kaloku bakhethwe nguye ifamily yam sana ingathi isemva kwafuneka ndibabriefile kulo December because hey silinde season 3 kaloku ngoku sabe ndisenza ke i-videos ndiyazi uba ndinqabile sana sibanjwe imicimbi ezilalini ukhona ke unokwanda sibiya bekhe wanicela uba ndenze i-vlogs ndiyazama uvlogger izolo andiyazi uba ndiphelele phi guys it is so hard I think kungalula if ndinganomntu ozaba dedicated to take i-footage because sometimes it gets really busy especially ke xa kusesenziwa le imicimbi funeka ufocus andizokwazi ube ndimane ndibeka ikhamera ndihambe ndiyozamisa imbiza ikubona ezaa zinto but ke I will try guys and nibukele ke if ndiyenzile ke ezi vlog ndafaka ze nibukele mamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo bye ayabuza amadodela lewa unxila kangaka amadodela lewa